Amat lalo keklem pini thurdap pilo. Amat chok chok chit le ya. Bor-ilo te. Chun chun ajat. Wah, non le servicing point ta ekdom chelar pik le yo. Wah, wah, wah. অ, গম পাইছো, গম পাইছো। গম পাইছো তুমি? অ, অ। বৰ বহি বহি দে। অৱস্থা নাই আৰু কৰোণাৰ কাৰণে ন? ঠিক আছে, ঠিক আছে। একো নাই। Arlo ke ini longle to, mane la corona precaution la, choklo mesen lo. Si. Amat dak hongsi. Hadak hongsi tul nangpipi, lasi hadak si hadak le ni no tu. Non abang ke, ka service kori abang yo. Ne gari ke test dam pen non arlo pon lo. So, welcome back to another vlog. Pini ke Lanka nanglerok le yo. Bike abang ta servicing apor nanglerok amat van nangkok lo. Balaji Motors along yo, servicing center along, Royal Enfield. Lalo. Lake ho, non kimi semar lok lo, aphrang ke laso hem ta ave. La angsong ta ave, non ke semar lok lo, pitong kebi ne chine detlo. Te langme chalo. Tar ke la, ne ar-e abang ke agari kejor adim lo. Dak si agari ta nangkangthum lo ne, ne bike ta. So here it is. Pini kangsam ju ding pu. Aim pu ta ave tu thagi konane. Aim pu ave dukan kejor ron bon. Ano dak abang le second hand bike kejor adim. Bike, scooty angton lo. Second hand agari, two wheeler jor adim lo dak ke. Dak abang ke aphrang an chuche hotel lo. Non ke adukan ta awasa ave hoi nangnai yo. আচ্ছা, কিবা এই ক্লাচো অলপ। ক্লাচটো? অ, চাই দিব। চাই দিব। অ, অ। Tangte po, klem klem bomlo, amat mo pen clutch a problem than thene, amat non than thu. অ, চাই দিলো। অ, thank you. Non abang ke, towa ba dukan ane abang. Gari servicing esek, videos langpo inghong bo pulo, amat langbom langbom amat net pack ikdet. Amat non si net pack recharge dam thu yo. Non abang ako servicing adim ini dundun lipo, videos langbompo inghong kok. Dak a-showroom along Continental GT hai ta do, anke Himalayan ta ho. Lahai belek belek do, umri dai arlo gari, bike ke. Amat non ke ave, ehum ta ave arlo. Mane laso a corona ajoine lo ne pine. Arlo bi ahe ta ne mati pine chine ta lo. Ave hum ta ave dai yo. Amat nangpaklang bom ta ave ta lo. Non abang ke bike kecham cholo, kecham tanglo te, anke damphitlo. Bill ta pitang ejar lo. Ingpen pom pen Vaisong phone nang call dun. Alang ta Enfield do mati di. Amat hala a chain lubricant pen hala a cleanser ikdet pu. Nangvanpitha pu. Lasa, la-an si keponpilo. Mo anke ahem atovar tekang kok pu. Oh, non abang tanglo yo. Hala ne bike hadak si cholo. Amat non abang hala chain lubricant pen cleanser a chain along nang apdun la. Anke la tanglo te direct to home along ke. Non abang ke chain cleanser abom lo, mane la aketer, pine ajang tu kekak pano. Anke non ladet te a lubricant lo. Oh, tanglo non ke, anke la glove, helmet hai. Ya, koson lo pi o, chethonpo, chekuppo, anke ke hem damphitpo. Mo dak Vaisong hem le chethon thu nang. Uff, ba. Tovar kehingno thu ke iri so ya lilo. Ekdom la ali kehingno la kitu de. Iri dak a joint along ekdom so ya lo. Non abang tovar beng isang yo. Kolonga lele chot lang. Oi, nama nama. Da, da. Longka pen, Longka pen eta. Amatsi non abang tovar beng isang yo, kolonga lele chot lang, yun pon lang. Chun pon den se ko dam thupo. Ingpen bike kevek isi problem lo yo. Kevang alon do o. Keng op thu ke ter lo. Amat bike kevek ke pang-i nangne lasi. Ter hum nangpo, dam mare. Non ke keng op apen nangton ter lap lo yo. Anke penap ta ako hong dam thu nangji. Tension lo. Yo, non abang song nanglelo. Bang, apom abang kevanpi ahormu tekang nangji ko. Langtha chong ma chokche ma. Chok nang yam situ. Chok nang ti, neta lang ya si van de. Van de. 370. Te hem. Sang mon nang de. Thomara. Suri ching lon pina de. Delivery nam lo, hala suri kaprek anek. 370. 400 lo. Oh, kali 500 pu ba. 500. 130 bang ya, delivery charge ya lo. Oh. Wow, what a day. Lak thu lo. Langjun Rongpo athema an kangsir lo. Epok lo ni gur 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 pu kangreng lo. Apa mo hadak nang chot det ni bolo ni, chete ni det. Kevang tong mar vangji lo. Alam ang kedo si let hadak. Langka. Adim bor tanu de alam ang. Kai ke thurdapik mati, pini thurdapik lo. Alam abang ke ne appointment and servicing aphan asap der chet. Amat nephan nangthan lo. Nang ke aning samsi puri lo, 2 PM lo. Adap un-e lo, nang jongsi adap vang pulote vang nak tahai lo, mane nang hong nang aret po, puja lo. Amat ne vangthan lo. Ne kalite adap prang vangpo, nangtum anghap khuli le ko chini nang le ho pu. Amat cholo te vangdap prang ho. Nangphan adap, nang ko-an mai vangdap lang si melo, anke halatum aphrang nang nangle lo pute nangphan ta nang servicing kori pibom det pu. Amat lalo keklem pini thurdapik lo. Amat chok chok chile yo. Bor-i lote. Chun chun ajat ta. Aso, apa mo Lanka pen nanglelo. Anke vangphit bo pulo mathai. Alomso ilong amat mejang lo, chetheng de lo. Amat non abang ke vang-et lo dukan along si do yo. Serton do, alai ma sigup jai, sita nangthan detpo, diren chilo de. Are non netum kaprek adim along adim dam ning dolang. La netum dampo. Ako ini dolang na join ni, hala charge do ko yo. Lasi nangpaklang ke dola aphan abang. Lasi pini vlog la-an cholo, if you like it, give a like, don't forget to subscribe. Lasi kaprek vlog le chetong thunai. Bye bye.